What a entrance. Kia ora tātou! Kia ora! Koutou ki runga rā, tēnā koutou, kia ora! Kia ora, kia ora. E tuatahi, tēnā tātou i tā tātou noho tahi tēnei pō. Ā, ko te kaupapa, āe kua mātou otirā ā tātou kōrero, hoi anō ki te kaupapa tonu, ā, ko ngā tamariki, ā koutou tamariki. Ā tātou āpōpō. Nā reira, tū rāhiritia mai ā, ki tēnei whakaari, ā, kua kaha whakapaungia nei e ngā tamariki i roto i ngā wiki. Ā, nā reira, i te rā nei i tae mai ko ngā kura, the school kids were here, nui te hāparangi nui te pakipaki. You can do that too. Right? You don't have to sit there and be cool. Ki te koe i tō tamaiti, yell their name out so they know you're here. They can't see you. Nē? Ngā raiti. Nā reira, ki te hiahia tango whakaahua a tēnā, tango whakaahua. Ki te hiahia rekoti a tēnā, rekotihia. Ā, hoi anō whakawetohia te, um, te flash. Nā reira, ko mātou tēnei, koe ake, ko te whānau reo Māori o Manutūkē, te iwi o Rongowhakaata me āna kārangarangatanga maha. Ka tū kotahi nei ki tēnei atamira. E mihi ana ki ngā pōtiki, tatū rawa ki ngā tai rangatahi otirā ki ngā tai pakeke. Kei aku nui, kei aku rahi, tēnā koutou, nau mai ki tēnei kōrero, tēnā koutou katoa. E tīmata ake rā ngā kōrero ki Hawaiki rā anō ko Rukupō te, te iho o tēnei kōrero. I ngā rā o whakapata, i mua rā anō i a Tuauki, tērā ia he rangatira, he kātuarehe nō Ngāti Kaipoho, o Rongowhakaata, o Ngāi Tāmanuhiri o Te Aitanga-a-Mahaki hoki, ko Raharuhi Rukupō tōna ingoa. I whakatōkia e ngā mana o te pō me ngā hau tipu o te ao te tohungatanga o te whakairo ki tōna pito, hei matakitenga i te ao tūroa kia mārama. Koia koia tāna i tarea ai, kia tō mai i te mata o te pō ki te ao, ruku i te pō, ruku i te ao, te hau ki Tūranga, koia rararā, ko Raharuhi Rukupō e. Ki te mauri, ki te tapu o Tūranganui. Atua, Ruapani Ariki ka mihi! He mauri tipua, he mauri tahita mahuka moana Hakuturi tū takahinahina He waka kawe i ngā atua kia tau mai te mauri ki Aotearoa! Ahuru mai taku taki ko te whiranui, ko te rakuraku o Tāwhaki, taku taki ko te mātangirei. Hui te rangi ora, he tapu taku taki ko te rāwhearangi. Hui te kōtaki nui a tatau i haramai te waka ki Hawaiki tawhiti, ki whenua pāpapa ko te waka taki, ki te kura, ki te whenua, i te tai whakarunga ko ai ngā haki. Atu rā taku hoe ki a Tangaroa, ko Tūpai, hei toa Hei whare wānanga mō te kura mai tawhiti kei Oneroa ko Hineha Kirirangi. E toko hiki wātea ana te ara kia tū mai e tū tokitoki wānanga i ngā tūtaku whaki e awhe ko te kaha o te whare. Ko Whakakakau hei mauri maha te kore, Tūranginui. Paki paki parira, tina, kārai, orowa whakaata, he waiwai, kāpuka te māori matamata. Ia kāwhiti ko te whata, kāwhiti ko te whakatī, kāherehere māturi ko tū te whaia, ko te wāka, te rahu, rārā, te kawhina tāwhiti. Ū ai, e ai ki te patapai, kāre e roa, ka whānau mai he momo, hei kawe i ngā kōrero a Rongowhakaata ki tua. Heoi, taihoa ake tērā. He āhuatanga mōrikarika te haere mai. Kāore rātou i paku whakaaro ka panoni tō rātou taiao, arā te taiao oranganui. Kī pohopoho i te mauri, i te onoono kai, i te hī ika, i te purapura kūmara, kia tae rā anō mai ki te aroaro, ka mārama ki tā Tūroa Tūruapō. Ko tāna i whēkite ai, ko te taenga mai o ngā kōmaru mā, anō he manunui. Me ngā koti whero, me he kōkōwai kahukurī, Ei-ā-ha! Tiwhatiwha te pō, tiwhatiwha te ao, ko te pā kerewha te haere mai nei. Tiwhatiwha te pō, ko te pakerewha. Ko Arikirangi tēnei rā te haere nei. Kō Nukutere, kō Nukutere, kō Tawhiti, kō Tawhiti, he atua, he atua, ko te pakerewha, ā, ko te pakerewha. Tae mai ana te manu ao, te ao o Rongowhakaata otirā o Tūranga ka huripoko. Ko te ika i te ati ko te maro, kei ka huirua i a te rākau. Ka takoto kino rāua ki te one roa o Hinehākirirangi. Engari rā ia, hākoa ēnei taero rukaruka nō tawhiti i tai ki uta, kāore ngā tīpuna i kurumetometo noa, i papatū ngā wai, i mārohirohi te tuara. I te rautau 1800 i whānau mai a Raharuhi Rukupō. Ko Pītau Pohepohe tōna matua, ko Hinehau tōna māmā, ā, ko Tāmati Waaka Māngere tōna tuākana. Ko Rukupō he tangata whakaaro nui, he tangata whatiwhatikō. Heoi, he tangata kaha ū ki te tapu, tērā te kōrero, he matapihi ki te tapu nō tua whakarere. Ana kua tae mai te matekitenga, te manako mō te iwi. Ko Ngāherehere, ko Tirikotū te whaiao, ko te waka te rohuka, ko te ngāwai, ko ki tapu, tohia te nukurangi o te piakai hanga whare ki ngā wai kōrikoriko, hine kōrako, te uri o Kaipoho, ruku i te pō, ruku i te ao e koro e Raharuhi Rukupō. Hauia! Hauia! Pakeke ana a Rukupō, i tohia ia ki te taha o tōna hoa hei tauira. Ko ōna hoa aneane, ko Matengaruta, rātou ko Nātanahira Toromata a Mahumahu i te wānanga o Hāmokorau Hereatua, Hāmokorau Heretipua, Hāmokorau Herepūwerewere, ngā toki matahekengainga a Tūpāpakurau. Ko te tohunga ihakoi o te whare wānanga, ē, ko te wāka perohuka. Ka pahure te wā, kāore te Pākehā i makarauna. Ka tokomaha haere a tauiwi ki konei, otirā ki Aotearoa. I te tau 1840 i kawea te Kawenata Tapu, ko te hainatanga o te Tiriti o Waitangi. Ka tae mai ki Tūranga, ka kawea ki Manutūkē ki Tauranga Kōau. I konā, hainatia ai e te tuakana o Rukupō, e Tāmati Wāka Mangere. Ko Horouta te waka, ko Manawarū, ko Puketapu, ko Papatū ngā maunga, ko Te Ārai Te Uru te awa, ko Ngāti Kaipoho, ko Ngāti Maru, ko Ngāi Tāwhiri ngā hapū, ko Rongowhakaata te iwi, ko Ruapani te tangata, Tihei mauri ora. The Treaty of Waitangi is a commitment between the British Crown and the indigenous people of Aotearoa. In Tūranganui-a-Kiwa it was signed by the hapu of Rongowhakaata, Ngāi Tāmanuhiri and Taitanga-a-Mahaki. Nationally, we acknowledge the signing of the treaty on the 6th of February 1840. However, Manatuke was the first place the treaty was signed in Tūranganui-a-Kiwa between the 5th and the 12th of May of that year. The Treaty of Waitangi was signed at Tauranga Kōau Pā in Manatuke, 11 kilometres south of Gisborne. Tauranga Kōau was built for Te Rāto, who was chief of Rongowhakaata when the first Europeans arrived. 24 chiefs of the hapu of Tūranganui-a-Kiwa signed. This included the likes of Wiremu Kingi, Mātinga Tūkareaho and Tāmati Waka Māngere. The witnesses at the time were Anglican missionaries William Williams, the first Bishop of Waiapu, Henry Williams Jr. and George Clark Jr. This was the history of the signing of the Treaty of Waitangi according to Rongowhakaata. Kia tū rangatira ai a Rongowhakaata. Ka huri te ao, ka ūhia te whenua ki te kohu. Ka mate a Tāmati Wānga Māngere te tuakana o Rukupō. Nā reira, hei tohu whakamaumahara, ka tīmata te ngao tū, te ngao pai a Rukupō i tētahi whare tīpuna i te tau 1842 i te marama o Whiringa-ā-nuku. I te tau 1843, i te marama o Poutū-te-rangi, ka ngao matariki mai tōna whare a Te Hau ki Tūranga. Nā Rukupō a Ngāti Kaipoho te waihanga ake o te whare i ārahi, ā, i tautokona hoki ia e ētahi atu tohunga kaiwhakairo 18. Kia tū ai te whaihanga nei, ka huri te wā ka whakamahia te whare hei rūnanga mō ngā rangatira. Tine i Ranoa Marama Haramai te tāki haumi e I e tā i e. Ka hipa te wā i Tūranga nei, ko Rukupō tētahi o ngā rangatira nui. I uia te pātai e tauiwi mā kia hanga mai he tāone ki Manutūkē. Kīhai ia i whakaae. I he pārekereke tōnui nō te whenua hei whakatipu. I a Purapura Kūmarama, nā reira, i tohua atu ki te hiahia hanga tāone, me haere ki te wāhi e noho nei te tāone i ēnei rā, arā, te wāhi e noho nei tātou. Heoi, me utu e rātou rima herengi noa iho, inā te amuamu a te iwi tauiwi. 20 tau neke atu ka noho a Rukupō ki Ōrakeiapu, kātahi ka hūnuku atu ki Pākiriki. He wā kārangirangi ēnei wā, e hoa mā. Kāore i roa, korekore nei tēnei whakaaro i paku kitea, ko te kāwhakina mai o tōna whare, o tōna manawa, a Te Hau ki Tūranga. Sleep now. E hika mā e! Whakaekea tonutia a Tūranga e te tāmitanga a te Pākehā. Me ā rātou māherehere. Me he tai āniwhaniwha apuapu kai, kore nei e tinga. Ko ngā kino kua poua ki tō tātou hītōria, pērā rā i te tārukenga i Ngātapa. I've been walking with my face turned to the sun. Weight on my shoulders, a bullet in my gun. Oh, I got eyes in the back of my head, just in case I have to run. I do what I can when I can, while I can for my people. While the clouds roll back and the stars fill the night, that's when I'm gonna stand up, take my people with me. Together we are going to a brand new home. Far across the river, can you hear freedom calling? Calling me to answer. Gonna keep on keeping on. I can feel it in my bones. I te tau 1873, ka tōkia te kiri e te naku o te tonga, ā, ka hinga a Rahauhi Rukupō. Ko tana toki ka tau ki raro ko ngā whakairo kānguru. Ko tēnei mea te mamae i ēnei wā o te tāmi, kāore ōna mutunga te āhua nei. Ko tōna ito, kia kurumetometo noa te iwi. Manohi anō, ahakoa tērā, kāore a Rongowhakaata otirā, a Tūrangi i hinga anō. I tū pakari tonu kia kore rā e pakaru rikiriki. Haunga atu i ngā mamaetanga kinotanga, ko te manako, ko te pupuri ki tō rātou tuakiritanga, ka puritia e te ngākau hiwa. Kia waihape mai anō ā rātou taonga me ō rātou whenua, ē, he tata aru ngao, he roa hararo. Āpiti, ono tātai iho. Hei whaiwhai i tēnā tuku poroporoāki nei, tēnei hoki ko te iwi e tuku poroporoāki ana ki tētahi ōna kōkā e takoto ana ki tōna whare, takoto ana ki tōna marae, e kui e, haere rā. Nō muri i te kakaritanga whakaheke toto a te kāwanatanga, ka riro te tāhuna i a Koti Wheroma. Ko te parekura i Matawhero ko te tāhaetanga o Te Hau ki Tūranga, otirā te tārukenga. Ngā tapa. Koinei noa ētahi parekura nui i horapa ai i Tūranga otirā i Aotearoa. He whenua nui, he whenua tōnui i raupatua e hua mai ai tētahi iwi, a Tauiwi. Ā, ko te otinga atu, i papatoi ake ērā wā mō ō tātou mātua tīpuna. He pōuri i te ngākau, he tāmitanga i te hinengaro. Kua mate kē ki te rapurapu i te mana. Wai anō, i ngā hōro horomi kai, ka maringi noa ā rātou waina a Potiwhero mā. Ka kuhu i ō rātou kākahu tōrirerire, ka kanikani. Ki a rātou i taua wā, nō rātou te pōhēhē o Wikitōria. Hoi anō, i whakanui ā tā rātou whakatuanuitanga i Tūranga, ā, pōhara pei ki a rātou. Me Aotearoa whānui, arā ko Niu Tīreni. Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song. wā, i te whakatū haere ētahi momo whare. Ko ngā momo whare he whare tipuna ka tū ki roto, ki runga tonu i ōnā marae. Ko ngā momo whare, he whare pērā i ngā whare karakia, he wāhi whirinakihia e ngā tīpuna, hei wāhi manako, hei wāhi haumaru, He wāhi anō e tūturu ai te iwi Māori ki tōna anō whenua. Pērā i te whare karakia i Manutūkē a Tokotoru Tapu, pērā rā i te whare tipuna Te Mana o Tūranga, pērā rā i te poho o Rukupo. tuakiri, ko whakapapa, ko iringa, kōrero, he kāhui poki tūranga, he kāhui poki tūranga. Tūranga, tūranga, ruku hoki tō matai. Whakarūrikiriki tō iwi, ruku anō tō hētaka. Ruku arere i te hau. Hoki tinana mai taku iwi ki ahau, ki ahau. Kia whakaoa Tamanui ōna mata ki roto i ngā haemata ōna ianei. Kia whiti ai te ara o Rongowhakaata, anamata e. Me hoki mai ki Wharekehe ki Tūranga, nā te mea i tango nā ngā Pākehā, nā reira me hoki mai. Te Haki Turanga is a part of me and is my tikanga. I like to see Te Haki Turanga return to its whenua and return to its people. I, I do not get on ki te ki te ki te Tūhoe ki te kapa. To me, it looks like being able to care for our own taonga and being linked as Māori and tangata whenua to care for our own resources. Overall, I think it should be back where it belongs. I, nā te mea ko tērā tā mātou whare. I hoki mai te hau ki Tūranga nā te mea i konei te kāinga. Ki ōku whakaaro, āe, ki aha ai, ko tō mātou whare tērā, ka mutu kei ngā pātū o te whare, ngā pūrākau me ngā mahi o mātou tīpuna, ā, e pērangi ai te rongo i te haumarutanga o te whare e noho ai ki te kāinga. Koina? Āe. Learn to follow him up your house. Ki ō whakaaro Papi, me hoki mai te hau ki Tūranga? Āe. He aha ai? Because it is still our present. Āe. Me hoki mai te. Āe, nā te mea kei konei tō whare. Te Hau ki Tūranga wasn't made to be on display here, it was made for our people to come together, which is why it should be brought back for this people and be looked after. Um, kia whakahokia mai to matou whare ki te kainga, me te interest, heoi, he tata runga, he roa ano. nei, kei te mahi nei i te rangi nei. Homai rā te piki tonu. Kua nui ā tātou kōrero mā roto i ngā whakaari, engari tēnei e mihi ana ki a koutou e tautoko mai ana i a mātou. Ko ngā reo nā ēnei, ko ngā mahi nā rātou. Hoi anō, tēnei hoki e hē ana ki te tuku mihi ki aku pakeke. Teina, au nā waiata kawea ana e ō mokopuna, tēnā koe. Chrissy, i a koe. Loads, i a koe. Ko a koutou e whakaheke ka werawera, kāri i maumau, ka kawea ki tua. Anei te koua, e mihi ana. Kei aku pakeke ki a koutou, tēnā koutou. Ka whakakapi i konei. Koe anō mena hiahia ana tētahi ki te kōrero? Ka pai, ka whakakapi. Koe anō, tēnā koutou. Ā, i hoki ake ētahi pitopito kōrero e hua mai anō te aroha kia pakanga tonu tātou. He ara te pakanga kia Māori tātou, kia aroha tātou ki a tātou. Anei te whānau reo Māori e whakakotahi ana i ana karangatanga maha. Ki tā te kotahitanga tū rāhiri, ko tātou tērā, kei aku rangatira, tai rāwhiti, Tai whakarunga, tai whakararo, Turanga, tēnā tātou, ka whakairia. Kia Rangitāmiro he o tātou manawa ki ngā here o te rongomau, te taura o te rōkī hou. He rongo taketake, he rongo hurumanu, tūturu o whiti whakamaua kia tīna! Tīna! Haumi, hui e! Hui e! Kia pai te pō e hoa mā. Awhiawhi tua o koutou e.